Yo, Lavish Lord. One, two, flip dem. Dollar, dollar sign. Right now, Hennessy have mi on a vibes right now. And mi clean like wow, and mi diamond a glow. Flip dem, man a freeze like snow. Mi feel alright. Henny mi a drink wid di team all night. Di clocks dem clean and mi Air Force white. Money inna pocket, we a live di boss life. Mi love di vibe, vibes alright. We lock di road, we got di street hype. Dem gyal deh yah so hug up and a squeeze tight. Nookie fat piece bite from a money each type. 'Cause di gold deh inside, haffi win and keep strike. Dem nuh Jamaica Blacks lifestyle out here. And yuh know we out here without fear. Like we call di life we a live. We nuh beg no friend, no, we nuh need no link. Nah, no time fi fake, we just a keep it real. Mi feel alright. Henny mi a drink wid di team all night. Di clocks dem clean and mi Air Force white. Money. If I rule the world, wish mi coulda bring back the days when it did nice. Now if I rule the world, if mi coulda bring back the days when it did nice. Inna pocket we a live di boss life, life. Hype on another level. It's like mi up a heaven, cross down di daddy devil. Nuh get mi miserable, clean, but I know mi. Done know dem seh Igo. What? Igo sheep follow jackass called Pound or something. What's up, what's up? Yuh done know seh Jamaica lifestyle Blacks we deh pon, and today we a be unruly, but like up di video dem and watch dem, 'cause we a be unruly. Andrew Holness, sorry fi be unruly, but yuh know it go already. We a Mr. Unruly, so Blacks, we a tek on di day, though. Alright. Yuh know? We deh a Shaw Park right now, yuh see weh mi a seh so? Shaw Park, yuh know dem have dem money, but guess what, yuh know? Alright, yuh see mi, nuff people nuh know bout up here, so yuh get a nice one. Yeah, understand. Guess what, yuh see mi? Journey, my people. Yeah, tek care on di road. Well dead, yuh know. Yeah, we buck up on one and three people, but dem people deh a nuh some people, yuh know. Dem deh half mean. So people, as mi seh, yuh see what di road is like during the curfew, yuh understand? But as mi seh, we just a go tek whole heap a bush, people. We a go tek whole heap a bush and shortcut, 'cause yuh done know. Remember, White River we a go, so. White River. So yuh done know di ting go. People, unu stay tuned. Yuh see weh mi a seh? Yuh understand? Unu stay tuned and see how di day a go turn out. 'Cause we nuh know yet. Yuh get weh mi a seh? 'Cause we might all cook a likkle pot or whatever. 'Cause we did done plan fi shoot a video. So we reach at di crossroad again. Yuh get weh mi a seh? As mi seh, yuh have whole heap a guest house, whole heap a likkle hotel up yah so, yuh understand? Yuh have whole heap a guest house, whole heap a hotel, yuh understand weh mi a seh? Up here so yuh have all di falls, yeah? Yuh have di falls, yuh have dem ting deh up yah so, yuh get weh mi a seh? Di garden, Shaw Park Garden. Yuh see, yuh get weh mi a seh? Whole heap a likkle place dem. Here so, yuh know, it name Ridge Estate, yuh understand? Up pon dis a road, yuh know, bring yuh up a Canoco Falls, yuh understand? One next day we a go go up deh so, yuh understand? But fi now, we just a pass through because yuh done know it's a quick ting. Yuh understand? We did have a different plan, but yuh done know di curfew mash up everything. But we still a do it, yuh understand? As yuh see, people, is a nice neighbor. Right, Henny mi a drink wid di team all night. Di clocks dem clean and mi Air Force white. Money inna pocket, we a live di boss life, life. Hype on another level. It's like mi up a heaven, cross down di daddy devil. Nuh get mi miserable, clean, but I know mi seh so. Fresher than vegetable. Journey. So yuh see, this is a plant. Yeah. From we reach main road, a di first somebody mi see down to di main. Yuh know? So we a go see how it turn out. But as yuh see church up deh so a gwaan, and it inna full swing. Full swing church, yuh know. Cook yard. Yuh see di car dem, people? Full swing. Road busy. We good then. Road busy and fuck, mi friend. Yuh good then, mi friend. But I know mi seh so. Mi nuh care weh people think. Shine bright like sun pon silver zinc, and dem nuh want fi let mi go like water inna kitchen sink. And now a Hennessy a chase wid di whites when mi drink. Total a wah it is, so gyal a pop it like a quiz. Dem ya life a man fi live, so man a step inna di biz. Catch di ice inna mi ears and chain dem longer than a bridge. Gyal dem know seh man a cool, so mi nuh stop dem from come dig. Gyal dem know seh mi a go. Mi feel alright. Enemy and Linstead, Spanish Town, Kingston. Fuck fi know. Yo, the journey is rugged, but still I do it. Yeah. Gambo. Mi nuh waan lie, yuh know, 'cause mi nuh know dem road ya inna miles, yuh know. But, people, reach a one place name Great Pond. Yuh know, a way from Shaw Park we a forward from. Reach a one place name Great Pond. Yuh see mi? Yuh know, whole heap a development a gwaan a dem place ya. Yuh understand? Yo, mi nuh so sure if yuh allow fi show di name a di place dem or whatever. But fi security purposes or what, but people a Great Pond and whole heap a development a gwaan. Yuh understand? So, yuh done know di ting go. Looking pon one a dat, dat look like one a di house dem a complete. Nah go seh complete, but weh dem done call it, a template a wah a go gwaan. Yuh understand? So, yeah. Countryman come to town. So, see it deh, mi did have dis inna mi mind, seh, yo, mi a go mek him lead di way. So him now, reach a one crossroad, three road did deh. So mi see how good him did. Him which road him seh we fi go, a deh we a go. Yuh see it? So, him a mi GPS today, so come in now. Some a fling. Talk to di people dem now, my youth. And lead di way. Yo, see road deh, three road deh, seh, no, brother. Oh, yeah, which road a right here? Which way is it? So. Right now, Hennessy have mi on a vibes right now. Want mi clean like who? Want mi diamond a glow. Di bumboclaat. Yo. So di dog seh, yuh know, sir. Alright, mi people. Next crossroad we a boil down to. So, see wah a gwaan. See GPS deh, yuh know, navigator to bloodclaat. Weh yuh seh wah? Yuh nuh memba weh Crooks drive through? Fuck. First up, we have the number 24. Wagwan. Di way him deh, yuh know seh ting mash up. Mi seh yuh drive mash up. Yo, yeah, come in, which way? At all. And it mash up, so. Which way, mi boss? Yeah. Brother, mek up yuh mind, no, man. So mi a ask him a so, a so, him nuh know seh him a cut out di argument, yuh see it? So come in, mi people. So, yeah, mi people, yuh done know it go. River Pree inna di air, yuh done know it go. Jamaica Lifestyle Blocks out here alongside Summer Fling TV. So yuh done know it go. Yeah, man. So, we a speed up di process likkle bit, 'cause yuh done know it go. We nuh really want time catch up pon we, yuh see mi? So, we just speed up di process a bit. Yeah. And people, memba weh we a go now, White River. One a Jamaica most famous river weh dem do di rafting and dem ting deh. So yuh know it go. No joke bout it. So when we reach yah so now, people, we can tek so or so. But mek mi ask di navigator Which way fi tek, mi boss? Mi know seh two way dem can tek, so mi ask yuh which way. Alright, dat one have more shade. Yeah. Bredda, mi tell yuh seh two road dem can tek, yuh know, so. Mi nuh know which way, cause mi nuh know round yah so. Alright, mi people, so road yah. Still somebody have a likkle garden out pon di roadside, yuh know. Corn, potato dem a grow pretty too, yuh know. And if a pumpkin or a melon dis, it look like it too. Pumpkin. Yeah, di pumpkin pretty. Pumpkin. Mungo now. Yeah. Yeah, man, di okra. Okra. Di bwoy Crespo back. Cause di gyal dem seh in 3 minutes done. 3 minutes inna di bwoy back, di gyal dem a seh. Yeah, dat okra tree a bigger still, yeah. Dem. Yeah, man, so a hell a dis tomato, but him seh di sun a beat dem bad. So dem want water. Yuh understand? Yeah, man, a di elder dis weh deal wid dem. Plant di tomato dem and di ting dem, so wi meet him, yeah. So yuh done know, yuh know, seh people a gwaan like dem have two foot, two hand and gwaan like dem cyaan do nothing. Look how di elder, him deh pon him crutch dem and him still a work, yuh understand? So, big up yuhself, elder. Yuh understand? And gwaan tek it easy, yuh understand? Cause di man a cuss mi look while a seh, bwoy, mi seh in 3 minutes done. But my 3 minutes done too, yuh know. So, people, dem yah bush yah can boil tea, dem all can cook and eat, yuh understand? But dis, a dis people mad over, di ting weh in yah so. Yeah, people, eat dem yah, people. Seh strengthen man back and one bag a sitten, stop prostate and, yuh understand? So people, something weh can eat. Easy going, yuh understand? Crespo, yuh nuh want none fi yuh 3 minutes. So people, dis a ting yah name susumba. Papa Jesus, a years now mi nuh see dem yah from mi a likkle youth. So some people seh dem use it fi mek wah? Voodoo. But as Jamaican wi eat dem in Haiti. Mi always hear dat history deh seh inna Haiti. Just correction, in Haiti, when mi seh Haiti, I'm talking the Haitians. Yeah, people seh dem use it to work voodoo. Yeah, otherwise in Jamaica, obeah. And when mama used to cook dem inna rundown, yeah. When yuh see dem yah go inna di pot, yuh bawl as a likkle youth, yuh know, cause yuh a seh it bitter. Yuh see mi? Yuh a seh it bitter. So people, it a susumba. Mi nuh know di scientific name, but mi know susumba, yuh know. Bro, a gone, yuh fuck. Brownie. Bro. Yo, camera shy. Blackie, yuh camera shy. Yuh camera shy, Blackie. Breadfruit. Dem yah nuh full yet still. Yuh understand? And dem seh, "Yeah, man, it taste different." Mi seh, "Bredda, yuh have to season yuh food, bredda." Yeah, man. Yeah. Cause really and truly, why yuh put pot pon it side deh still? Yeah. Because guess what, it over put water in. So mi couldn't mek it stay pon di fire, it start burn. Oh, so yuh just get Tek it out and mek it steam come out of it. That's why mi get similar story. Yuh know weh yuh name deh, man? Yuh know weh yuh name? Oh man, cause di man tell mi seh, man, man, come go see one, yuh know. Go back there, go see di fish, yuh know. Flicker, yuh know. Yeah, man, but mi get a vibration so long. Mi a artist now, yo. Yuh see mi? Eh? Mi a artist. Yuh artist? What yuh mean? I mi never hear yuh a DJ when yuh up so. Bumboclaat, go along. Bloodclaat. So as di boss game seh, and di dog used to live pon di same complex, yuh know. Yuh know, fi keep di link dem, dog, wi shoot music. Dem how much time mi see yuh all come inna mothers come buy all food and something, mi nuh know. And then later was after club. Tek him number. Yeah, 'cause other day, yo, give mi yuh number. Yuh know Flicker T, yuh know? Yeah. And him kinda a di first youth artist mi kinda get. Yes, people, wi deh yah again, yuh done know. Wi deh yah and wi buck up pon di DJ. Dark Shades deh yah, dem seh dem a run a likkle pot. Yuh done know di ting go, but di DJ seh him a give wi a freestyle. Style. So yuh seh name Jeezy? Yeah, man, MIGZ. MIGZ. Take out. MIGZ. From Saint Mary love music, from mi a listen to Tupac CD, Makaveli, all as and mi people see mi and a like mi. Mi against the world if I rule the world. Wish mi coulda bring back the days when it did nice. Now if I rule the world, if mi coulda bring back the days when it did nice. Ah, unu listen, my mother left mi from mi a 12. Inna this a fi mi learn fi myself. It nuh flipping easy. Drop a prison at age 18, 2013. Nobody was there fi him, care fi him, swear fi him. And then mi take up my book and my pencil and start dream. Reflect pon myself and a we apart 2017. If yuh know the pain weh mi feel when I know if you're feeling down, it's okay. Yeah, yeah, 'cause I can feel your pain. The soul says, yeah, just a little bit longer and you're stronger. MIGZ, I'm stronger. Hey, diamonds are forever. Pon the battlefield, mi walk with Georgia. Hey, Sky Diamond, one diamond. Can't find man even before all faces Simon. No worry, my brother, my father, my mama, my dada. I'm busy, I'm getting the cheddar and climbing the ladder. 20 years old pon my journey. Success battlefield, but it's not a suicide mission. Yo. The ball game go down. I wanna reach river yet. Reach river yet. That's why I put pon the river shit. Dem a go do some bronze. Sure. Burn up on that still, you know, my brother name Bronze too, you know. Yeah, burn up. So catch her in my Hockey Island now. Darker Shades. So the temperature of fire stay Darker Shades. I get there, no reach yet. It's getting there. Ready now? Yeah, man. Yeah. Yeah, man, but you know what, we have to work with what we have, though. You know, I don't too Jamaican ways. Can't make that bust. You know, the ball game go down. Yeah, man, this is the baby pot. Yeah, man, lunchtime, you know. Up top. The Shades, it bad, man. Up top way. Yeah, chef, the food a go on. Oh, you know the ball game go on, you know? Yeah, my people. Yes, up on the White River we deh now. See how the raft dem pretty. Yuh done know we a left the rafting to a next day, 'cause yuh done know a no movement day. Yuh see mi? So yuh know it go, man. See it go. Yes, that's what I left there, you know. Paper. On the phone boat. Remember, people, reach a White River, yuh see what mi a seh? But the shop dem believe in a certain difference. That's the main road, sir. Back pon the main road we a go. Yuh see mi? Yes, sir, we a cut road. Some game fowl normally down here, mi nuh see dem. Some people a down pon the road that we just a forward from, yuh get mi? Yeah, man. Yeah, so the whole of the rafting and dem ting deh gwaan. Catch a view, man. Pretty though, my people. Talk truth. Yuh understand? Catch di style now, wi lef Saint Ann's. Come a Saint Mary. Yuh understand? So, Saint Mary wi a go, my people. Look over deh so now. Welcome to Saint Ann's, yuh see mi? Go cross di road quick, quick and get di views. Long time mi nuh see da Cool Cat sitn yah, yuh know. People, memba, yuh know, Jamaica Lifestyle Blog. Unu just like, comment, share, yuh know, and subscribe. How much seed yuh get deh so, Ziggy? Yuh mi boss? I don't get no seed. No seed. This is called a fruit tree. Guinep. Bloodclaat, memba when dis a low, wi coulda just pick. Di pussyclaat come like dem pick off everything, Ziggy. Bumboclaat. Dem sweet? Dem yah never sweet. A which one wi ever eat? Di one up a top deh so. Near a shop deh so, no? Yeah. Cause stick deh always under it, bloodclaat. Good no. But fi all day lockdown. Jota tour around di place. Up over deh so crocodile live, Ziggy. Weh pon deh? Wi can go throw line over deh one day. What is that again? Cause when I go straight from bush up, and mi go. So, people, yeah, on di part, so rich, Jah Jah know, star. Done know. People deh a Riverside way. Dem do di chopping. Yeah, dem chop ting up. Yeah. Bumboclaat, who a put kitchen down a mi place? Oh, Ziggy never tell mi bout dat. Ziggy a put it down deh, man. Ziggy can't put kitchen down a mi place. A man reach a di river, yuh see mi? See di water crystal. Julia, dat's why I run from di water, water cold. Fuck a yuh think it a sweet. Talk a shit! How di ball game go down? Here's a touchdown. So I chop so now. Thank you, Wax. Hello, good evening. Oh, dem bloodclaat trouble. Water rough, rough. Yes, outside. See yuh seh yuh deh pon dat. Down yuh forward a river, yuh a gwaan like a... Weh yuh name? Weh yuh name? Yuh a gwaan like seh a River Nile yuh a go inna, dawg. Done know, people. Jamaica Lifestyle Blog, baby, and a so wi do it. Shades, gi dem di Ultra Blast nuh, my youth. Easy with dat. Hear dem now. Go! Go! Yo. See, yuh know di ball game go down, yuh know. It's always outside enjoying ourselves. Yuh know di ball game go. I know Jamaican blacks deh, so yuh know di chefs go. Di ball game run off, 'cause today. As I run a likkle part, I mek yuh see different from di riverside. more than on the location. But yuh know, next clip, mi involve crazy cooking on the riverside. And crazy full joints. Yuh know ball game go. Last spot boil up in here. Yuh see it? 'Cause look while ago, a likkle preview, yuh see, a something, as a assist a somebody, yuh see mi? So yuh know next trip, a whole heap a galang, whole heap. Yuh see it? Outside with us always. Set out fi di ambulance, yuh know, people. When yuh ready, yuh know. Yeah. Oh, God. Where trucks go? They coming up here, bro. How yuh gonna do the interview? Very nice. Yo, mi a do it over back and yuh tell mi today. Ziggy, tell mi what to do, yuh know. No, mi belly lick yuh water, dog. If yuh belly lick dat, bumbo. Yo, so yuh belly can't see water, brother. Yuh have to chuck out. Yuh see, yuh have to chuck out, brother. But yuh hook up like yuh ignorant body, brother. Yuh have to come up back. Yuh go straight, but yuh have to turn. Yeah, something like that. But guess what? But guess what, yuh jump flat. Yuh know. Yuh jump flat. Yeah, something like that, but yuh jump flat. Yeah. But yuh jump flat, but a so like that, yeah. Bloodclaat, stick to weh mi know. Chuck up. Can't kill off myself, yuh see it, mi dog. So when they a today a teach Black fi swim. No fi swim. A teach. Man a teach mi how fi headers, brother. Bloodclaat, that, no, why, why that one deh? Yo, why, why? Yeah. Yo, di man dem a teach di man fi chuck off, brother. See? Alright, fi do a perfect chuck off, brother. Swim. Fi chuck off a di rocks under di water. When it a edit, that's all we cut out, yuh know. Black. Fuck, I know that's my teacher. Brother, everything unu think funny, brother. Water headers. Brother, that can't post. Brother, water headers. So what kind of headers they again? Huh? What kind of headers? Doggy style. Yo, look here. Go up this thing. Yeah, man. You can swim and the rest of the body nice apart. You can swim. Yuh seh yuh never can swim go up deh, so yuh want to push out. Yeah, yeah. Try that. Different pool and see. And get different pool up deh, yuh know. Two. Eh? A two, man. Two. Oh, boy, Columbus Heights? Yeah. No, sir. Each block have a pool. One, two, three. Yeah, idiot, man. Each block have a pool. Right as the security gate, some pool deh so. The second block I can, some pool deh so. The third block one pool deh so. The fourth block one pool deh so. Right up to the top. Every block have pool. Yeah, man, people, yuh done know it go. Ziggy a gi mi a schooling pon Columbus Heights. And the pools dem, the phase dem, 'cause him seh every phase have a pool. Yuh get mi? But people, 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 place up nice. Water cool. It's not already cold already. Black, so go on. You ready? Who, mi? You ready? Mi a go round so when mi done. Yeah, oh, you go for it. Oh, yeah, step, yes. People, Jamaica Lifestyle Black, yuh know, so we out here like all the time, yuh see mi? Jamaica Blacks Lifestyle out here. And yuh know we out here without fear. Big up mi bredrin Dark Shade, yuh know him deh yah. Yeah, man, although mi up, yuh know the ball game go already, though. Although mi fi cuss him still, yuh know, 'cause we did left seh we a go cook, but him go cook different pot, so mash up it deh. Yuh understand weh yuh haffi seh? But yuh hear mi haffi seh now, ain't no cook mi go cook otherwise, because somebody drop inna hole and just assist dem. Yuh see mi so? The cooking a come up, nuh worry yuhself. But we eat and we belly full. So people, memba, yuh know, fi like, share, subscribe. Yuh understand? Leave a comment pon the video dem. Yuh understand weh mi a seh? So people, we a go further up the river. Yeah, 'cause yuh done know it go. Bumba, mi see people a come. Yeah. Shades, don't stop. Big up yuh channel deh. But yuh know seh Dark Shades, yuh know the ball game, Dark Shades King Rose. Yuh know di ball game go outside, as always. People, di journey never stop. Jamaica Blacks Lifestyle TV. Out there. Morning, morning, people. Morning. Morning, people. Yeah, yeah, family, brother. Up top. Yeah. So people, yuh done know. Oh, wi nuh reach yet, shit. So Macka tree up there so, yuh know. Barefoot 246. Yeah, man, good, man. A nuh nothing weh yuh can't handle. Yeah. A gwaan pon di river, yuh done know. Just a shoot, eh? Rasta, wah happen, General? How yuh seh, di police a gwaan, and I don't know, yuh know. Di river too rough, mi boss. Call cooking a gwaan up yah so, yuh see mi? Oh, just stay good. Yeah, catch di dog and go down yah. Yo, weh yuh doing? Yeah, no man, mi deh. I got you. Yeah. Yeah, bro. Yeah, bro. Yeah, bro. Yeah, man, dat a di tube, yuh understand? Jamaica Lifestyle, Blacks out, live, come in. Shades turning, weh dem a call, yuh know, GPS, cause him a seh, yo, up yah so. Rasclaat. Weh up deh so name? But everywhere mi go, mi see people fi a lock down deh so. Ting go on. Yes, I did, Shades. But Summa Fling TV out here. People, remember to, yuh know, sub to di Summa Fling TV channel. Yuh get weh mi a seh? Sub to di Summa Fling TV channel. Yuh done know it. One network, one team. Dark Shades channel too. Strong man. Bumbo. Yeah, man, a one ting mi know, Crespo. Yo, what? Yo, yuh must tired, bredda. Yuh know long way a walk, bredda. Swim. Tired out. Yo, mi a tell yuh. Change and look a cut deh too, yah so, no? Eh. Are yuh bush up? Top part, man, yuh try. Yuh shoulda go right up. Yeah, man. Bloodclaat. Courage, lick ya. A wah dat, man? Number tower. I can see you. Wah dat, dog? I know. Courage. Mi nuh see wah dat, dog. A wah, man? Eh? Watch my track, yes, sir. Yo, yuh see when yuh was lick him, dog, yuh see dat? Dat fire. Yo, I don't know if mi see it. Make sure yuh keep, make sure yuh keep dat. Yo, yuh good. Rub five different bush, man. Yes, sir, three. Three different bush, mi know it here. Three different bush. Mek use a river, yuh fuck. Yo, that's a shit. That's a deep. Can't swim yah so? Eh? Can't swim yah so? Yeah, yeah. And that's how they make it. Do what? The new traction there. So weh dat man a clean up down deh so? Yeah, I'm a part time. I'm a dead, I'm a Okay, mi truck off it. It nah go send up. Pull down pon di tube and something. Brother, yuh can't try di body fi inna water, brother. Oh, and that's why, a deh so dem man deh left from. No, man, dem come from further. 'Cause Auntie man dem come from, dem come from further. But we up so man dem a come from? Yeah, see di table was sitting. Oh. So dem do fi dem thing yah so. So yuh left from yah so go straight down to, down so. Yuh want short, rub di bush dem pon di dog face. Eh? Well, nuh test how deep yah so. Yo, Crespo Slim. Yo. Catch di view yah so. Yah so look deep, dog. Yeah. So mi a strong, test, strong, boy, yuh know. Mi a test how deep it is, yuh understand? So, yuh see how deep it is. Yuh can't see inna di water, so yuh know, just chuck off so, yuh know. Jamaica Lifestyle Blocks TV a road. Yuh know more time people waan go out go have fun and dem nah no money. Yuh understand? Not even seh nuh have no money, nuh have no nuff money. People a nuff place. When mi seh nuff place, mi haffi stress it. Nuff place weh yuh can go, go have fun. Look pon all dem place yah, some nice likkle place dem, yuh understand? Yuh and yuh family come, unu cook some food, hold a vibes, go home, yuh know. Just know seh, yo, mek use a time, mek use a life, yuh understand? 'Cause, bwoy, yuh only live once. Jamaica Lifestyle TV, remember. Oh! Eh? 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 Look like a house. So over yah so, over yah so Collector Cove. Remember we go over deh last time. And di dog dem run wid dem. So people, if di adventure deh go on today again, yuh know, people, yuh know di thing going on. Seriously, remember yuh shortcut when yuh come through. Yo, seriously, mi a seh, I hear mi to myself. Straight too big, him can't run. When mi see him lift up on di thing, mi hear, "Wait fi mi!" I go reach back over di river where people a bawl out, "Wait fi mi!" Go on a dem place, man. Yeah, man, di thing pretty, man, and nice. Jamaica Lifestyle TV out here. When yuh seh di channel name Shades, Dark, Shades. King Rose. Yeah, man. So people, nuh go over YouTube, go follow Dark Shades. Nuh worry yuhself, King Rose, yuh understand? Dark Shades, King Rose, we go have yuh up inna di video. Yuh see mi? We go have yuh up inna di video and jump nuff. So, every time yuh come pon scene, cross and seh. Like also, yuh see it? Clappings. Di Dark Shades come up, dem know seh over deh so yuh deh. A branch a my party. Yeah. So people, we reach yah so weh we deh. Calypso Cove. Yo, di place yah shut down, but people, mi a tell yuh seh, here so, is a breath of fresh air. People, unu look out fi di dog dem, yuh know, Crespo. It's a breath of fresh air. Yuh understand? So yuh see, it's a place weh dem normally, like, charge yuh fi go and thing, yuh see it? So yuh see it, admission, 6 bills. Unfortunately, place shut off, so we nah gi no problem, yuh know, we broke too much rules from day, so. Yeah, block it, block off. Shades! Yes, sir. Outside. So we just a go, go back to we local riverside till we ready fi go home, 'cause automatically, as Shades woulda seh, dat it come down to. But we catch some place still. Place shut off, star. Wasp bite. Please, yeah. Yeah, mi waan do fi mi. Mi waan tune in to Jamaica Lifestyle. Like, comment and share. Blacks and the whole crew. Yuh done know weh ting. People, yuh see weh mi a seh? It a run? So people, yuh done know a go. It's been a nice day. Although wi did seh, yo, wi did waan go over Calypso Cove, go to show unu what it's like over there. Yuh understand weh mi a seh so? But yuh done know di place lock off and wi respect rules, not because wi broke di curfew and ting, but people haffi have fun still. So, people, nice, unu just watch di video, yuh see weh mi a seh, subscribe, share it, leave a comment, yuh understand? Mek sure seh, yo, di ting a spread global, yuh understand? Big up mi co-host. As mi a seh, thanks for watching, and mi tell unu, just like, comment, share and subscribe di ting, and like up di video dem. Share dem wid yuh friend, invite yuh family, and di next co-host. Ball game come down already, don't it? Yeah. It was a wonderful and beautiful day. Link up and we out on the riverside touring. A di devil, nuh get mi miserable, clean, but a know mi seh so. Fresher than vegetable, clean, but a know mi seh so. Mi nuh care weh people think, shine bright like sun pon silver zinc, and dem nuh waan fi let mi go like water inna kitchen sink. And now a Hennessy a chase wid di whites when mi drink. Total a what it is, so gyal a pop it like a quiz. Dem ya life a man fi live, so man a step inna di biz. Catch di ice inna mi ears and chain dem longer than a bridge. Gyal dem know seh man a cool, so mi nuh stop dem from come dig. Gyal dem know seh mi a go. Mi feel alright. Hennessy and drink wid di team all night. Di clocks dem clean and mi Air Force white. Money inna pocket, we a live di boss life. Life. I pon another level. It's like mi up a heaven, cross down di daddy devil. Nuh get mi miserable, clean, but a know mi seh so. Fresher than vegetable, clean, but a know mi seh so. A couldn't brick inna mi pocket, must see black dem ya. Dash yuh money, mek gyal pick up like a antenna. Yo, di whole OG love of di anthem ya. Mi nuh peanut, man a damn seller. A couldn't brick inna mi pocket, must see black dem ya. Roll out clean, yeah, mi and mi bad bredda. Gyal deh ya, Glock deh ya. Nuh bodda mek it haffi turn inna no bad weather. Flip dem, 'cause mi tell yuh seh mi high right now. Hennessy have mi on a vibes right now. Want mi clean like who, want mi diamond a glow. Flip dem.